Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. May the peace of the Lord that surpasses all understanding dwell with you and your family this morning. Que la paix de Dieu qui surpasse toute compréhension demeure avec vous et votre famille. You will live, you will not die. Vous allez vivre, vous n'allez pas mourir. You will fulfill your days on earth. Vous allez accomplir vos jours sur terre. By January 1st, 2022. Dès le 1er janvier 2022, lorsque le livre des vivants sera ouvert, vous serez compté parmi eux. You will never be aborted. Vous ne serez jamais avorté. Your children, your husband, your wife will never be aborted. Vos enfants, votre époux, votre épouse ne seront jamais avortés. Your project, your vision. Vos projets, votre vision. Nothing will be aborted. Rien ne sera avorté. Because the hand of God is upon you. Parce que la main de Dieu est sur vous. Receive the grace of God. Recevez la grâce de Dieu. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. The Lord will surround you with his favor this morning like a shield. L'Éternel vous entourera de sa faveur comme un bouclier. I pray for your family. Je prie pour votre famille. I pray for protection. Je prie pour la protection. I pray for prosperity. Je prie pour la prospérité. I pray for blessing this morning. Je prie pour les bénédictions. As you go out, you'll be blessed. En sortant, as you come in, you'll be blessed. In the name of Jesus, au nom de Jésus, your children will be like olive tree planted in the house of the Lord. Vos enfants seront comme l'olivier planté dans la maison de they Dieu. They will excel. They will do well. Ils excelleront. Tout ira bien avec eux. In the name of Jesus, au nom de Jésus, you will do well. Vous allez faire du bien. Because the hand of God is upon you. Parce que la main de Dieu est sur vous. Welcome this morning to this platform. Bienvenue ce matin sur cette plateforme. That God is using to bless his people. Que Dieu utilise pour bénir son peuple. I thank God for his grace. Je remercie Dieu pour sa grâce. That is upon me and my wife. Qui est sur mon épouse et moi. That we have been leading prayer every morning. Nous dirigeons la prière tous les matins. For the glory of God. Pour la gloire and de I Dieu. Thank God you are following us even as we follow Christ. Et nous remercions Dieu parce que vous nous suivez comme nous suivons Christ. I want to thank all of you that are sharing this prayer. Je voudrais dire merci à tous ceux qui partagent ces temps de prière. May the Lord bless you. Que l'Éternel vous bénisse. May the Lord keep you. Que l'Éternel vous garde. May the Lord grant you your heart desire. Que l'Éternel vous accorde le désir de votre cœur. May the Lord lift you up. Qu'il vous élève. May he give you supernatural promotion. Qu'il vous donne la promotion surnaturelle. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. God bless you. Dieu vous bénisse. Like our Facebook. Aimez notre Facebook. And share to your friends. Et partagez à vos amis. Subscribe to our YouTube. Abonnez-vous à notre and YouTube. Share to our friends. Et partagez the à vos amis. Number on the screen. Le numéro sur l'écran. Is our Zop number. C'est notre numéro WhatsApp. If you have testimony, si vous avez des témoignages, you can write vous us. Pouvez nous écrire. If you have something si to vous avez quelque share, chose à partager, or something to donate, ou quelque chose à donner, please share with us. S'il vous plaît, partagez le nom. And the Lord bless you. Et l'Éternel. In Jesus' name. Au nom de Jésus. This week we are praying. Cette semaine nous prions. On the theme. Sur le thème. Restoration is possible. La restauration est possible. For with God all things are possible. Car avec Dieu tout est possible. In the name of our Lord au Jesus. Au nom du to Seigneur him that believe. Pour celui qui croit. If you believe. Si vous croyez. You will see restoration. Vous verrez la restauration. And I believe you will believe. Et je crois que vous croyez. Because you are a believer. Parce que vous êtes un croyant. You must be a believer. Vous devez être un croyant. In the name of Jesus. Au nom de be Jésus. A believing believer. Soyez un croyant croyant. And you will be blessed. Et vous serez béni. And this morning. Et ce matin. We are going to take the third aspect of the prayer. Nous allons prendre le troisième aspect things de la that prière. God will restore. Les choses que Dieu va restaurer. He will restore all things. Il va restaurer toutes choses. He will restore the fear of God. Il va restaurer la crainte de the Dieu. The love of God. L'amour de Dieu. He will restore your integrity. Il va restaurer votre your position. Votre position. Your status. Votre statut. Honor. L'honneur and your lost values. Et vos valeurs perdues. He will restore it. Il va restaurer in cela. The name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. I want us to read three scriptures. Je voudrais que nous lisions deux écritures. In Matthew chapter 17, verse 11. En Matthieu 17, le verset. The Bible says, la Bible dit, Elijah truly shall first come and restore all things. Il répondit, il est vrai qu'Élie doit venir et rétablir toutes choses. Amen. Amen. In us. En Actes, chapter 3, chapitre 3, verse 19, verset 19, the Bible says, repent. La Bible dit, repentez-vous. Repent and be converted. Repentez-vous donc et convertissez-vous. And there will be refreshment from the throne of grace. Afin que vous receviez le rafraîchissement du trône de grâce. In verse 21, au verset 21, he said, and God will restore all things.
Il dit que Dieu restaurera toutes choses. Amen. Amen. Now turn to Isaiah chapter 60. Allez-y dans Isaïe 60. God will even restore things that are not important. Dieu va même restaurer les choses qui ne sont pas importantes. Because he's interested in restoration. Parce qu'il s'intéresse à la restauration. God will not give you something and the enemy can take it. God will just leave it like that. Dieu ne peut pas vous donner quelque chose. L'ennemi prend cela et Dieu va laisser ça ainsi. It's not possible. Cela n'est pas possible. He must restore. Il doit restaurer. In the name of the Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Look at verse 16. From regardez verse 16. À partir du verset 16. I want her to read in French. Je voudrais qu'elle lise en français rapidement. Up to verse 22. Rapidement. Jusqu'au verset 22. Tu suceras le lait des nations. Alléluia. Tu suceras la mamelle des rois. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Et tu sauras que je suis l'Éternel, ton Sauveur, ton Rédempteur, le Puissant de Jacob. Alléluia. Au lieu de l'airain, je ferai venir de l'or. Au lieu du fer, je ferai venir de l'argent. This is powerful. Ça, c'est puissant. Instead of brass, I will restore gold. Au lieu de l'airain, je restaurerai l'or. Instead of iron, I will restore silver. Au lieu du fer, je restaurerai l'argent. Instead of wood, I will restore brass. Au lieu du bois, je restaurerai l'airain. And for stone, iron. Et pour les pierres, du fer. Hallelujah. Alléluia. And I will also make thy officers peace and thy executors righteous. Je ferai régner sur toi la paix et dominer la justice. Look at verse 18. Regardez le verset 18. On n'entendra plus parler de violence dans ton pays, ni de ravages de ruines dans ton territoire. Tu donneras à tes murs le nom de salut et à tes portes celui de gloire. Amen. Your name will Amen. Change. Ton nom changera. Your status will change. Ton statut changera. In the name of our Lord Au Jesus. Nom du Seigneur Jésus. Verse 19. Verset 19. Ce ne sera plus le soleil qui te servira de lumière pendant le jour, ni la lune qui t'éclairera de sa lueur, mais l'Éternel sera ta lumière à toujours, ton Dieu sera ta gloire. Amen. Amen. Ton soleil ne se couchera plus et ta lune ne s'obscurcira plus, car l'Éternel sera ta lumière à toujours et les jours de ton deuil seront passés. C'est passé. It's over. C'est fini. C'est you will no longer mourn. Tu ne vas plus t'endeuiller. You will end this year well. Tu finiras bien cette année. Not with sorrow. Pas avec la tristesse. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Verse 21. Verset 21. Il n'y aura plus que des justes parmi ton peuple. Il possédera à toujours le pays. C'est le rejeton que j'ai planté l'œuvre de mes mains pour servir à ma gloire. Verse 22. Verset 22. Le plus petit deviendra un millier et le moindre une nation puissante. Alléluia. Moi, l'Éternel, je hâterai ces choses en leur temps. Amen. Amen. Wonderful promises of God. Promesses de Dieu merveilleuses. We serve a God of restoration. Nous servons un Dieu de restauration. As long as you have time to remain in the presence of God. Aussi longtemps que vous avez du temps pour demeurer dans la présence God de will Dieu. Restore all things. Dieu va restaurer toutes choses. Because he has promised. Parce qu'il a promis. He will never break his covenant. Il ne brisera jamais son alliance. In Psalm 89 verse 34. Dans le psaume 99 le verset 34. Verset 34. He said, il dit qu'il ne brisera jamais son alliance. In the name of our Lord Jesus. Au nom du so Seigneur going Jésus. To pray this morning. Alors nous allons prier ce matin. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Hallelujah. Alléluia. You are going to command vous allez ordonner life into anything that have died in your life. La vie à tout ce qui est mort dans votre vie. Father, in the name of our Lord Jesus. Père, dans le nom du Seigneur Jésus. I command life. J'ordonne la vie. To anything that have died in my life. À toute chose morte dans ma vie. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur anything Jésus. Can be anything. Toute chose peut être toute chose. God will restore everything. Dieu va tout restaurer. Anything that have died in my life. Tout ce qui est mort dans ma vie. Spiritually. Physically. Materiellement, mentalement, mentalement, in every area of my life, dans tous les domaines, in my business, dans mes in my project, dans in my vision, dans ma vision, I command restoration. J'ordonne la restauration. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur. In the name of Jesus. Au nom de I Jesus. Command the enemy to vomit what he has swallowed. J'ordonne à l'ennemi de vomir ce qu'il a avalé. In my life. Dans ma vie. What I'm supposed to have enjoyed. Ce dont je devais me réjouir. 10 years ago.
Il y a 10 ans de cela, I command restoration. J'ordonne la restauration. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. I want you to pray. Je voudrais que vous priez. Ask God to restore the hearts of men to you. Demandez au Seigneur de restaurer le cœur des hommes. Men that God has already designed to be a blessing to you. Les hommes que Dieu a déjà désignés pour être une bénédiction pour vous. That the enemy has confused. Que l'ennemi a mis dans la confusion. The Bible says. La Bible dit. In Proverbs chapter 21 verse 1. Dans Proverbe 21, le verset. That the heart of the king is in the hands of the Lord. La Bible déclare que le cœur du roi est entre les mains de. And like rivers of water, I turn it to wherever I want. Comme des rivières d'eau, il incline où il veut. I want you to pray. Je voudrais que vous priez. Lord, Seigneur, restore back. Restore the hearts of men that matter. Les cœurs des hommes qui importent. In my city. Dans ma ville. Unto me today. Restaure ces cœurs. Those who have forgotten me, ceux qui m'ont oublié. Let them remember me. Qui se souviennent de moi. The Bible said, la Bible dit. In Esther chapter 6. En Esther chapitre 6. That the day Mordecai was to be promoted. Le jour où Mardoché devait recevoir sa promotion. The king could not sleep. Le roi ne pouvait Father, pas dormir. Père. Anybody. Quiconque. That you have designed to be a blessing que to tu as désigné à être une bénédiction pour moi. Wherever they are. Où qu'ils sont. May they no longer sleep. Que ces personnes ne dorment plus. Until they bless me. Jusqu'à ce qu'elles me bénissent. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. I want you to confront. Je voudrais que vous confrontiez. Every impossible situation. Toute situation impossible. Confronting your destiny. Qui confronte votre destinée. Destroy them. Détruisez. Command them out. Ordonnez à votre Seigneur. The Bible says. La Bible dit. In Mark chapter 11. Dans Marc chapitre 11. Verse 23. Verset 23. You shall say to this mountain. Tu diras à cette montagne. Be thou removed. Ô-toi de là. And if you do not doubt. Et si vous ne doutez pas. You have what you say. Vous aurez ce que vous command avez. Command every confrontational forces against you to disappear. Ordonnez à toute force. Force de confrontation de disparaître in your life, dans votre vie. I command restoration. Ordonnez la restauration. In the mighty name of the Lord. Dans puissant du Seigneur Jésus. Command them right now. Ordonnez-les maintenant. Ribokorababa, command them in the name of the Lord. Ordonnez au nom du Seigneur Jésus. All things are possible tout to him that believes. Tout est possible à celui qui croit. In the name of the Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. You're going to pray, child of God. Vous allez prier, enfant de Dieu. Command the restoration of gifts. Ordonnez la restauration des dons. When you gave your life to Christ, lorsque vous avez donné votre you are manifesting the gifts of God. Vous manifestez les dons de and Dieu. You were very happy. Vous étiez content. But activity and lack of sensitivity has blocked it. Mais les activités, le manque de sensibilité ont bloqué cela. Ask God to restore the gifts of God. Demandez au Seigneur de restaurer les dons de Dieu. To restore His grace. De restaurer zeal, son zèle, love, son amour, fear of God, la crainte de Dieu. In your life. Dans votre ask God to restore your passion. Demandez au Seigneur de restaurer votre passion. Passion for God. La passion pour the fear of God. La crainte de Dieu. The love of God. L'amour de Dieu. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Ask God to restore your integrity. Demandez au Seigneur de restaurer votre intégrité. Integrity. Votre intégrité. L'intégrité. Lord, restore. Seigneur, restaure. My integrity. Mon intégrité. Oh God, my Father. Oh Dieu, mon Père. Restore every restore potential. Tout potentiel. That you have designed. Que tu as designed. For my greatness. Pour ma grandeur. That the enemy has stolen. L'ennemi a volé. Lord, restore it. Seigneur, restaure. In the mighty name of our Lord Jesus. Nom puissant du Seigneur. Restore, Jésus. Lord. Restore, Lord. Seigneur, restore. Restore my status. Restore mon statut. Restore your honor upon my life. Restore ton honneur sur ma restore vie. My position. Restore ma position. In the name of our Lord au Jesus. Nom du Seigneur Jésus. In Judges chapter 11. Dans Juges chapitre 11. Jephthé lost his position. Avait perdu sa position. As the firstborn. En tant que premier né. But God, mais Dieu, restore him back. L'a restauré. Say, oh God, my Father. Dit au Dieu, mon Père. Orchestrate a situation. Orchestre une situation. That will make me to be restored. Qui fera en sorte que je sois restauré. Back to my original position. À ma position originale. In my family. Dans ma famille. Every position that God has placed you in. Toute position dans laquelle Dieu vous a mis. In your family. Dans votre famille. That poverty has taken away from you. Que la pauvreté vous a enlevé. Taken away your respect. A enlevé votre respect. Your dignity, your votre honor. Dignité, votre honneur. Let it be removed. Que cela soit ôté. And be restored back. Et restauré. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. God will restore all things. L'Éternel restaurera tout. Lord, restore my original value. Restaure ma valeur originale. Restore my original value. Restaure ma valeur originale. Original value. Ma valeur originale. Original
Original Valley. Ma valeur originale. Original Valley. Ma valeur Original Valley. Ma valeur originale. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Blessed be your name. Béni soit ton nom. Blessed be your name. Béni soit ton nom. In the mighty name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Thank you, Father. Merci, Père. For restoring your fear. D'avoir restauré ta crainte. Your love. Ton amour. Upon my life. Sur ma vie. Thank you for restoring integrity. Merci d'avoir restauré l'intégrité. My status. Mon statut. My classification. Ma classification. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I refuse. Je refuse. To be classified by the enemy. D'être classé par l'ennemi. I refuse. Je refuse. To be nullified by the enemy. D'être annulé par l'ennemi. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Anywhere the enemy have caused rejection. Le partout où l'ennemi a causé le rejet. In my life, dans ma vie, I command restoration. J'ordonne la restauration. Lord, restore my original position. Seigneur, restaure ma position originale. In my family, dans ma famille. In my nation, dans ma nation. In my office, dans mon lieu de travail. In my quartier, dans mon quartier. In the name of Jesus, au nom de Jésus, I will be the head. Je serai la tête. And not the tail. Non la queue. As I go out, en sortant, I'll be blessed. Je serai béni. As I come in, en rentrant, I'll be blessed. Je serai béni. The glory of God, la gloire de Dieu, will be restored back to me. Me sera restauré. In the name of au Jesus. Nom de Jésus. Thank you, Jesus. Merci, Jésus. For your restoration. Pour ta restauration. In the mighty name of au Jesus. Au nom puissant de Jésus. Thank you, Father, this merci, morning. Merci, Père, ce matin. I give you all the glory. Je te rends toute la gloire. For restoration is possible. Car la restauration est possible. I believe your word. Je crois en ta parole. And I receive what I have prayed for. Et je reçois ce pourquoi j'ai prié. You said in Isaiah 55. Tu dis en Ésaïe 55, verse 24, verset 24, that before I finish praying, qu'avant d'avoir fini de prier, you have already answered. Tu as déjà répondu. You are a covenant keeper. Tu es un gardien d'alliance. You are a good God. Tu es un bon Dieu. Thank you this week. Merci cette semaine for my restoration. Pour ma restauration. You restore all things. Tu restaureras toutes choses. Because with you, parce qu'avec toi, all things are possible. Tout est possible. I receive my restoration. Je reçois ma restauration. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Father, show me a sign for good today. Seigneur, montre-moi un signe pour le bien aujourd'hui. So that those who hate me will be ashamed. Afin que ceux qui me détestent soient dans la honte. Increase me. Fais-moi croître. Comfort me on every side. Et console-moi de tous côtés. In the name of our Lord Jesus. Au nom du Seigneur. Thank Jésus. You, Father. Merci, Père. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de have Jésus. A blessed day, child of God. Ayez un jour merveilleux, enfant de Dieu. But remember, mais souvenez-vous, Jesus is coming back. Jésus revient. Make sure you win 5 souls this before this year will end. Rassurez-vous de gagner 5 âmes avant la fin de cette année. So that you'll be wise. Afin que vous soyez sages. For they that win so they are wise. Car ceux qui gagnent des âmes sont sages. Proverbe chapitre 11 verset 30. Proverbe 11 le verset 30. God bless you. Dieu vous bénisse. See you tomorrow. Nous voyons demain. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen. Amen.